Awor, den esaki mi por deduci ora di biaha tambe cu Gobierno di Reino aparentemente tin miedo pa esaki yega Raad van State pa motibo di wordo cambia, anto ora bo tin bo por tin un problema constitucional den Gobierno di Hulanda mes. Si, pero wak, Gobierno di Reino tin cu comprende cu nan tambe por comete un eror. Pero admiti cu bo a haci un eror, cu bo no a actua segun e leynan constitucional, e reglanan di constitucional, bo a haci un fout, mi ta bisa ok, pa no perde cara, sigui dialoga cu gobierno di Aruba y m'a comprende cu tin cosnan andando, tin un dialogo andando, no ta facil, niun hende ke perde cara, esei ta e parti politico, niun hende ke perde cara, pero kita e KB aki for di mesa, pasobra e actonan aki ta actonan inconstitucional y bo ta sigui pa tapa un acto inconstitucional cu un otro acto inconstitucional. Awor, Esaki e begroting cu nos tin riba mesa, Meester Miljard, ki embargadura esey tin riba e articulo di ultimo parti di especialmente di articulo 21? Tin un caminda cu nos ta bisa bo sa wel esaki ta aplicabel den esaki? Ok, loke e base di articulo 21 cu ta wordo usa den e caso aki y Minister Rutte, Prome Ministro Rutte cu Minister Plasterk ta nan ta mustra riba e parti aki, ta e parti si nos traducié nos ta bisa bon gobernacion. Cu nan ta bisa tin problemanan financiero na Aruba pa basta aña y esey ta duna nos e base pa bin cu un intervencion aki. Si nos mira loke a pasa den e ultimo lunanan con e Ministro di Finanzas, Gobierno di Aruba a cuminsa bezuinig, bezuinig, bezuinig y bezuinig, bo ta bisa cu ok, a cuminsa cu un trayectoria di pone e finanzas publica op orde, a cuminsa un proceso. Ta keda na Gobierno di Aruba y Parlamento di Aruba conhuntamente pa dicidi, ok, nos ta bezuinig 110 miyon e pa 2014, pa 2015 nos ta bay bezuinig tanto tanto, pasobra no por hacié den one shot. Y esey ta, esey ta un decision cu un gobierno cu un parlamento conhuntamente den un democracia ta tuma. Y si mi mira cu e proceso aki a wordo inicia, con ta posibel e ora ey cu gobierno di Reino ta bisa si, pero e finanzas y nada ta wordo haci o no suficiente? 110 miyon. Ta basta nul. Ta sigur, ta hopi placa. Hopi, hopi, cu a wordo bezuinig riba hopi cos. Diferente comisionnan a wordo instala door di gobierno pa tira un bista riba dienstauto's, pa tira riba bista di edificionan cu ta wordo gehuur, para tira bista riba e contractnan, hendenan a wordo manda cas, cu ta tin contract cu gobierno. Dus e na a tuma hopi decisionnan den e ultimo lunanan. Awor, un otro parti, mi ta kere cu ta hopi central den esaki ta, y ta hopi cos a draai riba djele tambe politicamente, ta nos budgetrecht. Corecto. Con esey ta fit constitucionalmente? Si na momento, como comprende nos bisa manera teritorio di Corsou, teritorio di Sint Maarten, nan tin e CFT riba nan. Corecto. Anto con esey ta afecta nos constitucion, nos statuut den e parti cu bo kita eigenlijk e budgetrecht fe bo volksvertegenwoordiging, bo representante di pueblo? Si. Den un democracia, e budgetrecht, e derecho di presupuesto, ta e derecho, laga nos bisa, e derecho, un derecho hopi primario, un derecho hopi sagrado pa un di un democracia. Pasobra ki e ta? Ki ta nifica? E ta nifica cu gobierno ta presenta su ideanan pa e aña fiscal, e aña presupuestario. Binidero su ideanan, esaki nos ke hasi, òf nos ke sigui ku e ideanan aki, i nos mester di Parlamento pa duna nos e outorisashon pa nos por Realisá. Realisá e plannan aki. Esei ta e idea. Parlamento ta tira un bista, Parlamento bisa no, dikon bo a presupuestá tantu pa e proyekto aki, dikon bo no ta hinke aki. I tin diferensia di opinion. I na final Parlamento ta desaprobá òf Parlamento ta aprobá e presupuesto. Esei ta un. Loke a pasa na dies dies dies, e famoso dies dies dies, ta ku Antias Hulandes a sinta ku Hulanda i nan a negoshá pa hopi di e debenan di Antia Hulandes, mi kier sa ta 70%, mi kier sa, ku Hulanda lo kita e debenan ei di Antias Hulandes. Klaro, si Hulanda ta duna bo esaki, Hulanda ta bisa ok. Exigí otro. Ta bai exigí. I den e proseso ei a bin e Commissie Financieel Toezicht pa pais Kòrsou, pais Sint Maarten i alabes e BES-eilanden. Aruba a bisa, ok, nos no ta interesá, nos mes ta bai pone tur kos op orde. I ta parse ku gobièrnu di Reino tòg kier na un manera pa tin tur e teritorionan aki bou di e régimen di CFT. Bo sa tin ora si bo mira e maneho di e último 60 aña di e Reino, Reino hopi bia ta mira e teritorionan aki tempu Surinam ta forma parti di Reino komo un. Nan no por diferensiá. Anto Ainda, esei ta ainda. Ainda. Ainda den tur e notisianan aki ta Nederlandse Antillen, de Antillen, de Antillen. Eksaktamente. I mirando di Den Haag nan ta mira e teritorio komo un. Dus si tin problema na Kòrsou, outomátikamente tin Nos tur. Problema na Aruba. Outomátikamente tin problema na Boneiru. Si m'a tuma e desishon pa pone, por ehèmpel, un dienst na Kòrsou bou di supervishon, e ora ei outomátikamente mi ta bula bini Aruba bisa ok, mi ke pone e dienst aki bou di supervishon. Tin probleem ku e dienst? No, no. Pero ya, dan moet het allemaal één zijn. Dan, hè, no por diferensiá. Anto ta hopi jammer mi tin ku bisa, mirando esaki komo un siudadano di e pais aki, ku mirando kon den e último aña a invertí den e relashon di Reino. Tur hende na Aruba, na Hulanda, na e riba e otro islanan por bisa ku nos Prome Ministro Mike Eman a invertí den e relashon ei. A traha hopi duru. A bisa nos no ke bringa mas ku Hulanda. Nos ta partnernan den Reino. Nos pensa kon nos por kolaborá ku otro. I pa mira ku awor aki, despues di invertí asina tantu den e relashon ku gobièrnu di Reino ta usa su machtswoord, e ta kos di lamentá. E ta di bèrdat di lamentá. Awor nos tin un kaminda di kana akinan, Meester Meliard, òf nos mester bai ban pone aseptá ku nos Prome Minister ta sakrifiká su mes físikamente i ku nos por pèrdè un di hendenan mas talentoso ku Aruba konosé simpelmente pa un kapricho hulandes? Mi no ta kere e ta bai yega asina leu. Mi ta kere ku di bèrdat gobièrnu di Reino ta bai mira ku tin aktonan inkonstitushonal ku nan a kometí, pero manera mi a bisa nan no ke pèrdè kara. Es desir, ke ta e solushon ku mi ta mira? Mi ta mira dos tipo di solushonnan. Mi ta mira ku e gobièrnunan mester yega na otro. Bisa ok, bon, si Hulanda ke pa. Un comision tira un bista trobe e presupuesto, nos ta dispuesto pa haci como Aruba, pero mester ta un comision mixto. Abo tambe como experto nan, ami ta apunta mi experto nan, nan ta tira un bista. E KB kita fei mesa. E ta inconstitucional. Ta facil pa kita? Si. Pasobra bo saca e KB, Bo ta hal'e bek aden. Bo ta hal'e bek aden. E ley pasa? Esey pasa, si. Si, ta legal.